Right, tuloy-tuloy ti programa tayo IFM News mga idol. Sa bali pa nga report ngayon ito alawaten manipod pa kadigiti kakadwatay itiruar ni Idol Dennis pabor dagiti tricyclean tilawag iti panakay palubos iti back ride. Ay, back ride kapon, back ride ulit kayo. Let's go back to the topic. Ano ito nga gundaway? Back ride ni John Digalman, back ride man itan. Okay, maki-back ride tayo kini Idol Dennis Gabriel Alipio. Ito yung nakamat report. Manipod pa lang apot ti Lawag City. Iti tricyclean apo iti Lawag. Sa traffic division tayo with Idol Dennis Gabriel Alipio. IFM News. IFM News. IFM News. Traffic. Idol Dennis, dado pa nga detalye kada iti nakamat report. Oy. Ayun, alright. Pasagan tayo iti signal nan. Manipod pa lang apo iti traffic division. Idol Dennis, go! Yes, Idol Bernard, pabor, dagiti tricyclean, iti plano, nga panipalubos, iti back ride, dagiti pasero, iti Lawag City, lagi dito, dagiti pagkaptanda, dagiti sidecar. Alaman, agsaludsod ka man, para ka man dito. Second, dagiti tricyclean, pabor kadakwada kasi nakdakil ko di masabulan da invest ka tayo di lang unay ngayon siguro na masabol nga dapat lang iti safety measures tapos ka sa talaga dito pasero internet makinuman dagiti commuters no anamati makunada no pabor damet iti panagbakay. Sir, silawag adalate planong panag-back ride dagiti tricycle parang ka sir pabor ka sir pabor ka no kwada iti aglukan tilikod iti tricycle. Wala po. Apa siya? Ano nagdadaras ka? Mabayin ni Mang Henry. Naku, may Mang Henry, tas pag-aakawin, apo ko na nagkatawa. Oo nga rin. Anong nga sir, agdaglugan dyan likod, sidecar, paglugan, kahit mo na kwa. Jero plano paglugan na nga po. Balikbayin namin na Idol Bernard. Ay, apo Mang Henry. So, di kita, agisupot ka tsokolate. Awan, kumusta mo dyan, Bro Manong? Masaya lang nga po. Ano nga kantil ka, kapag masaya, Manong? Hindi, Canada. Nalami, tigit lang si Canada, tata. Una, kumter ka. Limang Henry, Idol Bernard, kita matwat pa nag-bike na kit malasinak. Taga Dipwa, yung may tesoyo, tikit malasin iso nga nagsating basito magano ang paling basita pada nga dugit maririk na. Ang kangag bulalo Mang Henry pay lang. Abo nga ron Idol Bernard, kabla Mang Henry dito taga Canada, baka naka-live stream sa IFM. Una. Ay, kablawag mo na po. Di kita mas maturog kan sila nga sa Canada. Green gayon. Ito, may fish noon. Uy, no, may tisno nga talaga. Dito ang gul ka taga Canada ni Bernard. Nga kabla na ko dito ata Canada. Well, Idol Bernard, iti agdama ket masya iti pagsalitaan dito commuters ken iti tricyclean. Dito parang ipalugos iti committee chair and transportation nga may palubos ti panag back ride dito pasero ngen. Tiguradan masabong nga dito pagkaptanda at nun handang matnag agal nung pataray dito lugan Idol Bernard. Iti agdama ket may ora pa lang iti guidelines no itong kaano implementasyon dati panipalubos iti panaglugan iti tricycle babayan iti panag-backride kinasawan panaglugan iti likod dato'y tricycle ito man nasa dati makinuman dati masabi tata nga sir anot makunam dati may palubos nag-backride iti aglugan tricycle parking ka pabor ka Paborat sir sa nung unay marigatan ti motor lo ko ngayon so no ko makulugan ka ang subit kalatat yun sir. ang pedyo unay kasi anot na ko naman dito sa sidecar Gagkubo ka. Tupido unay sir. Dito naka-set up nga na babaga. Ay, nababauna. Gusto. Natayag marigatan ka agkubo agkumog. Yun sir, iti problema lo ko ngayon sir ta marigatan ka umunig nga hinta agpastoryan sa sidecar. Saan ka pa tayo, sir? Benjamin sir. Okay, ni Mang Benjamin. Benjamin.
paring wala pabor Idol Bernard tekunanan na-elect namin ti sidecar Ket sa Idol Dance, urig kaapak ata kasano ka umanay di ta uneg ko no kwa ata kakaasi ti dati kinatayag ko hanak nga umanay. Wang nga rod, so nga di ko mapati may isa nga makita dati size iti sidecar dati trasil ko agad malao na tupat nga aglugan. Apo nagmayaten. Baka dapat kargador na deta. Deta Awan, ako magkidingin. Inawlawa mi lang di size na harap ng kasakit ng estudyante. Handa mi tim oken sa handa nga kumkumog nga alugan Idol na Bernard. So itagdama ket kaduna ket pabor. Ito'y backride iti tricycle, especially the commuters can iti tricycle ante so pangnanayon nga pamaster kanda Idol na Bernard. Ngimiti agdama awang pa iti nagbackride taong pa iti implementasyon. Wen ata DJ ngamin Jay tulag ngamin saka ka lang nga makapag-backride no ada dete protection na dete holder na sa kasay Jay. Wen. So nga digital tatimay sa ticket tayo na nata sa sakbang implementar iti panay palubos ti panag-backride at dagitay commuters Idol na Bernard. Okay. So itagdama ket tuloy-tuloy tatan iti panagpasadan iti tricyclean iti detoy rush hour adun iti agitulod kay iti pag-eskwelahan Kasken iti ka. Tilawaga. Wen manimot pa lang iti Sandot Lawag City Idol Dennis Alipio tatak IFM. Maraming salamat Idol Dennis ganeta na nakamat a report manipod pa lang apo iti traffic division. IFM News.